Anai lĕ đăp ia mơ, ia mơ lĕ. Kâo đĭ prŏng anai, anai, lăng kơ čư̆ đĭ rŏ. Kâo ia sĭ. Dŭk mĕ kơnong hŏ ñi anai. Hŏ jơ̆ lĕ phŭn kơ anai. Yơh, dŭk hơdai klăm anai. Ƀuh, jing, jadi yơh, hă. Klăm anai. Hrơi ñu tê. Hă blung lĕ ia anai. Dŭk mĕ jah hơntang, bal, dŭk kơnong đĕ, đĕ nang, yơh, anai. Đor mĕ kơ đĕ nang, yơh, anai. Dŭk mĕ jah hơntang, mĕ čueo, tơ ƀuh anai ia, tơ mul, anai. Đập ia mơ lớn nhất thế giới luôn. Lớn nhất đập Tam Hiệp luôn. Yuan đúng rồi. Lĕ ta đây này. Anai lŏn hai glai hač anai, Yuan anai kơ rơlư lơmuñ. Pla kasu, pla kasu pă, pơ̆n tuh Yuan, tuh mơnuih dŏ tơ̆ng weh. Tơ̆ng weh, mă anŏ ia anai anai. Ia anai, ia ñu anai. Lŏn ñu ia ñu anai. Kơ dŏ pơ biển anai, tơ̆ng yơh, tơ̆ng Trung Quốc ñu čua kơ ñu lĕ. Ñu ƀu đăm ôh anai. Anŭn tơ̆ng tơ̆ng čua pơ grê ôh anai, ia biển anai anai. Không có biển, không có biển anai. Đây chỉ còn mình mông, biển anai. Đập lụp anai. Kra. Kra Yuan. Klă Yuan đĭ, Yuan sơnah, Yuan anai. Nah. Anai, anai yang Trung Quốc krư̆ anai tăng anai anai. Năm ta đi thư anai. Lên dọc xuống dọc. Phơr čah kơ anai đu yă ih dah hĭ. Ôi trời, mời cả nhà xem cái tất cả là lớn nhất nước Việt Nam. Cái đập đây này.